clear tu te in zavain chi bai le vekule tunlai chu internet lama Selena Gomez le Benny Blanco te in nei thu thang leng vel hian muntin mai alua soizui aloin chian thatak tak anlo nei bok nen milar tam tak an kal khom boka he hian mi tam tak ngai ven aloin soizui alo lo theilo ani tin chumi pi alama Selena hi Justin Biel nu hlui alo ni bok nen kan she thawangin Justin Bieber po kovel pum mel she thlo ania chuwangin tuna po hian aninkar chanchin leng vel tam tak po viral aron omle bok ani amero chu tuntuma chuan Taylor Swift a chian nu a best friend tin soitaila kan soisual omlove ani hi Selena in pasal anei tur thu Instagram kaltanga apon khan comment masaber tu zinga mi ania tiang hian soya a chian nu in ne na chuan rol poimo tak mun poimo tak mai a chan tu thu soya flower girl mojit he tu turani thu soi chuak hialani hadiang khop khan Taylor Swift hian a chian nuin pasal anei na tur chungchanga hian angai poimo zia atar langa December kumsang hi somni pali khan Selena Gomez le Benny Blanco te hian anin hual thu hian lo puang to bok ani yechuan tuna hian zona mitam takin an nei tak chu engwangin nge Taylor Swift hi Selena Gomez te in nei zan khan rang takin hole ngal tile Taylor Swift pasal hual Travis Kelce hi engwangin nge Selena Gomez te in nei na khan atel velo ti chungchang hi mitam tak zona ania tuna hian a chan na kan pe don ani Taylor Swift pasal hual Travis Kelce hi engwangin nge Selena Gomez te in nei na atel velo ti hi mitam takin tuna kan soitang khan zona nei meka a chan nia lang chu Taylor Swift pasal hual Travis Kelce hian atuk loka hian match poimo tak mai khelturan nei wang niin news chuan an report ani Kansas City Stadium Missouri ya September ni somni pariat pathian ni liamta khan Travis Kelce hian match poimo tak mai atim tenen anneya Baltimore Ravens chu antum don ani hewang hian lo theilovin Missouri hian a omangaya chuwangin an chian nu le an chian thatak mai Selena Gomez in nei na hian atel theilo pha ani amma tangin in ro man lok na chu an nei ruwa Taylor Swift point asaya amero chu kan sei to angin anin nei na hi private wedding ania mitam tak tel theilo tura ti ani pialama aruk dewa in bo saina kal chhopui ani wang hian amma tang toin Travis Kelce hian atel thei don le don lo hi chiang takin asoi theilo ani ti chuan match an nei tak sia wang hian hei nei na ropui taka hian atel thei talo ani amero chu engwangin nge Taylor Swift zokhi Selena Gomez te in nei zan hian rang takin a hole ngal ti hi zona omta chu hania an report dan chuan Taylor Swift hian a pasal hual Travis Kelce chu atuk loka match an nei tura hian toyom tumin azan lala hian Missouri hi a chu san ngal niin news sang chuan an report ani kumsom thum panga upa Taylor Swift hian Goleta California ceremony a hian hun amang vea hi chuan Selena Gomez le apasal Benny Blanco ten in nei thu tiam an cham nu hian zandar som pakhat le chan vea Taylor Swift hian Santa Barbara Airport apan lai chu mu ania kar pathumin an zui ani hi chuan heta chang hian ama private jet Gulfstream G550 jet mang chuan Missouri lampanin thlok chuak ngal nia soi hania ti chuan zan hun hi apasal hual Travis Kelce nen an mang don nia soi hani bo Taylor Swift hi Santa Barbara zirtop ni liamta khan thlona in hatuma ti chuan Rosewood Miramar Resort changkang taka chuan a thleng nia soi hani boka he resort ta zan khat riaman ringot po hi aman tlom ber po dollar sang khat ani chuwangin he resort ta hunan man na ringot po hian sumtam tham tak an mang tura ngai ani bok ti chuan hemita hian rehearsal dinner anti zanria chu Selena Gomez tenen an ei hova heng hunan man na le security thila sum an sen hi
tlai khata rango thian dollar nuai thum ni in an soya aturu khop mai ceremony a tel tur hian som ania tin flower girl ani tur thulo soi to boka amero chu ahun tamjok Selena Gomez te inneina aman thei tak don wang hian ngai damadil zui bok ani ole kha tun naya Taylor Swift le Travis Kelce te Selena Gomez inneina chungchanga mitam takin zona anne chu ania an sei takang khan Travis Kelce hian atuk loka match poimo tak mai haneya anum na mun le inneina mun tur hi ain hlat deu awangin hei hian boina na satak athen thei dona chuwangin Travis Kelce hi Selena Gomez te inneina hian atel thei talowa Taylor Swift ngei poin Selena a thian nu a best friend te innei zana inneina mun a chu san le ngalwat na chan nian soi chu an sei tong khan apasal hual atuk loka in khel tur te support turin kal ngal adu wangania hei hian mi tam tak ngai sana hlo bok ani tichuan Santa Barbara chu sanin apasal hual omna lampan chuan akal ngal wat bok ani ole kha tunai thu thang leng vel Selena Gomez te neina Taylor Swift le Travis Kelce telo chungchang le a thianu rang taka a hole ngalwat na chan nian sei chu hania amero chu Taylor Swift hian a thianu a support zia chu atilang chiang khop maya tin chu ti rolin a pasal hual po a support thale don ni na lang boka ani po hian thei top chuin tu na chang hian nupui thatak ni atung chhodo ni poina lang Taylor Swift in Selena Gomez le Benny Blanco te inneina thua soi chungchang hian ngai ven a hlo khop maya Taylor Swift chu an thu soina Selena Gomez nen kumtam tak chung thian thatak an lo ni to thu soya anin thian thatna pi alama thian in mangai tak an ni thu soi boka he a thu soi hian he in khomna kalte zong chu an mit tui atlak tir lo chau ani he hian soi chun zomin anin thian thatna pi alama anin kara chuan limna tam taka oma tin hun khir tak te po an lo tok dun to thina ni masela anin thian thatna wangin tundin mun hian thleng ni na soi bok ani kumsom pang aliam ta tang khan thian thatak an lo ni to thu soya ti chuan hemin hu hian Jonas Brother tenen pon in kung kai na an nei chun zom thu soi bok ani Benny Blanco an Selena Gomez kong engkima a support awang hian Taylor Swift chuan a fakle boka he hian mitin mai chu anui tir ba ka a tra tir bok ani a thu soi hian mo nei tu mo le ein khomna kalte zong chu an ril ru khoin a ne hle bok Taylor Swift rungo thian thu soi lova an thian thatak pakhat answeran point hein nei na hian thu soi vele boka wedding reception lama nu patuk thar te chu a fakin anin kar chu kumkhua tan lo thazel tur le nu patlim tak ni turin du sakna lan bok ani tin hei baka hian Selena nu Mandy Tiffy le Selena Passion Brian Tiffy te pon he inkhomna hian thun soi ve boka anzawa hian hunlim om tak an mangani abera chuan Selena Gomez le Taylor Swift in car hian he inkhomna kalte zong chu an ne in an mit tui ati talo chau ani ole khati zong khatun tum video a kan ngai thak thei chu ani e